Sibuyile kwakhona part 4. Uthini ke sisi? Cabanga mama, benifuna ubuza mna umntu osandongena ephehlweni osemtsha. Okanye noba ke mthanga nje as long as uthwasa nje kuvumelekile uthandana? What a question. Hey, very tricky because sizawuthi akuvumelekanga. Ithini ke ngoku le nto ithi xa uthwasa thini lahla umntu wakho? Ngoba neenkomo ziyafuneka. Uyayiva? Mhlawumbi useyintombi njengawuba useyintombi. Asizuba basizuba ngoonongendi sonke. Asizuba ngoontombi ekhaya sonke. Amagqirha kuthiwa awanye awavumelekanga uba mawatshate. And awutshati, awukwazi uveske utshate, awutshati ungagqithanga phaa. Uqala uthi ewe unqwale kwekweni kuqala. Phambi koba kuyomtshato. And ke ngoku sizawuthi ungathandani. Sikwazela phi into yoba ubugqirha bakho buzohamba buphele phi nini, uyawuze ugqibe nini oko wawulindile. Ikhona ke nento ethi vele vele ungumntu uphile enyameni ekugqibeleni. It's not like ngusiyavuma 24/7. Ukhona uthokozile. You understand? Ngamaxesha athile. Ndithi ke mna ke ndidla ngokuthi kuni xa ningabahlekazi, umhlekazi ngumntu ekufuneka abe nyulu nancathu. Ubunyulu ke I don't think bu-possible in this time esiphila kulo, ngoba akusahlalwa phehlweni ngoku like throughout until ugoduswe. Abanye bayaphangela, umzekelo. Omnye uthwasa ephangela, uziphangelela le eRhawutini. Yeva. Omnye uyahlalisa. Upha kwalapha ephehlweni ugqugquzelwe ngumasihlalisane wakhe into yoba sisi iyakujuqa inkenkqe. Ndicela ukukuboleka imali uvule itasi, uyeva? Unalo mntu ulapha ecaleni kwakho. Omnye unomyeni. Njalo njalo. But uyathwasa, uyagula, unomsholuko. Uzawufika apha ekhaya ube ngumntwana uthi mama kum. Uyeva? Usathi mama ntoni xa uzawuphinda wena ushiye mna apha. So uvume ikwekwe kwakule lali ndihlala kuyo. Umane uphuma ngobusuku. Unyonyoba. Kunamayeza am, indumba yam uyangena kuyo any time of the day. Andikwazi mna ndibe ndigade wena mna 24/7. Andikwazi into yoba kanti uyaphuma ebusuku. Kodwa ke nami ngababulela ubuhlele bam. Ndake ndakubalisela uba omnye kwenzeka njani. Ubuhlele bam undwebegqitha. Into ezinjalo mna fane yenzeke ndingayibhaqi. Fane yenzeke tu. Hayi yeyona nto ndiyiphiweyo leyo. Umjolo ndiwubona Thixo ndiyawunukisa andazi uba njani. Anyway, kukho indumba, umrhawule wam. Siyavuma. Nangu umntu wasemathileni, khawenzela yeza torho. Kukho ezi bhotile zi-in ngoku ezi zifunwa ngapha nangapha. Laa bhotile yosela, laa mxube wosela. Uyayiva? Njengoba ndisebenzisa wena undikhandela laa bhotile, kanti uyazazi wena into yoba ngamaxesha athile izandla zakho azimsulwanga. Uyayiva? Uphinde ubuye uzophatha amayeza am. Uyayibona laa nto? Ithi laa nto umhlekazi uba ncathu. Xa uzazi uba usenyameni, khawukhe uphume uthi chwishi uyokwenza izinto zenyama. Undishiye mna. Uthi wawuphinda ukhumbule into yoba uyathwasa, uphinde ubuye ndikuhlambe ngeyeza. Awuzundixelela into yoba uvelaphi. Ndikuhlambe ngeyeza siphinde siqale indima. Uyayiva? Andizuthi lahlani abantu benu. Andizuthi lahlani imitshato yenu. Uyayiva? But uyathwasa ekugqibeleni. So umntu umzekelo uyakwazi uthi mama ndicela ugoduka, ndisacela uyovela ekhaya, kanti uyazazi ubuya emntwini wakho. Andizube ndilandelelana nezo nto mna. Uyayiva? But into endiyaziyo yinto yokuba umhlekazi uba ncathu.
awunguwe lo ucabugade ungashiywa wena kufuneka u-awuthile veki naveki kufuneka uhleli nje uyayibona laa nto leyana ubetha ubhontsi uya kulo mntu wakho unxiba iminqi ngapha kodwa uzula pha esithubeni. Umhlekazi othwasayo ukhe ahambe kancinci abuyise unyawo kwezinye izinto uzincame. Laa nto leyana uba uyathandana nalo mntu ukuthanda nyhani ayibaleki, uzawufika ikulindile. Ize nalapha egqirheni ke ngoku kwagqirha eli ukuze kaloku nam nikwazi ndizawuthini na ukuyibamba le mithetho iqala apha kum. Mna kuqala into yokuba ithini na le nto, soze undibone mna phakathi kwenu ndiphithizela nomntu ongutata kodwa ndizawuphinde ndiyophatha amayeza. Sizawuya entlombeni, uyeva, umama ubuya emawuthweni, uyafika nantsi imoto ezosilanda sesiyahamba. Uyayiva, uba ncathu, uba nyulu, uyazila xa ungumhlekazi. Ndidla ngokuthi nala kwaba badala, umzekelo, uba sizawuba nentlombe, uyayazi uba uyeza kule ntlombe at least bethunana at least 3 days ungadibani nomntu oyindoda umlaza, ngoba kaloku sizawufika kulaa mzi ndithi ndigqithisele laa Bhekile. Ndizawuthi sendiyiphakamisile le Bhekile, uyayiva, ndifumanise into yoba mhlawumbi ngoku ndifuna ndizawuthini na sisebuhlanti. Njengoba ndimngaka mna kululanga usoloko ndigoba ndisiya eBhekileni. Ndizawuthuma wena sibani bani khandishukumisele le Bhekile. Uyazazi wena into yoba izoluku, uyayibo. So oba buncathu bupha, uphatha amayeza abantu, uphatha izinto zabantu ezingcwele. Sizayohlwayelela, ndizawungena nani emanzini. Ndizayithini into yoba uphuthwaphuthwe ezandleni zam umke namanzi ngenxa yento yoba mna ndikuphathise izinto zabantu abakhulu, umdaka. Ngoba niyayazi umzekelo mna ndiyangena emanzini xa sihlwayelela, asihlwayeleli singaphandle, uyayiva. So xa ndikhetha abahlekazi abazawungena, umhlekazi ndide ndithi umhlekazi ozaziyo into yoba umoshile sundilinda nondilinde into yoba, uyayiva, andizukuphikisa xa usithi mama andizilunga ndicela ubani andingenele, uyayiva. Ngcono ndidane, uyandastand, but ube safe wena, ngoba ngoku nam ndizawuba nengxaki, ndizawuxoxa amatyala, uyayibona laa nto. So zibalulekile ke zonke ezo nto, yimithetho ekufuneka umntu, kunzima kona because uyashiywa ukheyiwa njengolwela ungabikho akathwasi. And ufumanisa into yoba yho kamandi umvulele ispace because yhu bengenatshantsi. Yho ayithatha indawo sa. But xa ungumntu ogulayo ngokwenene nangokwenyaniso, ezaa nto uveske uyapholelwa, uyeva. Noba uyashiywa uqonda uba yhu hayi wethu ayisostress mani, as long as mna xa ndibuyile uyayibona indawo yam, uyayibo. Okanye awusafuni kwaloo mntu, uyayibona. Kumntu oligqirha ibhedi, I'm not saying ayibalulekanga but amaxesha amanintsi ayiyo priority, yebo. So zinintsi mani into esinozincokola ezenza umntu ubugqirha bubambe ngezandla zozibini okanye abuphuncule, and yonke le nto ixhomekeke apha kuwe. So kusenonditshika mna unditshikela into yoba kufuneka undenzele i-breakfast. Qonda hayi lo mama enezandla nje. Uyayiva, akho ngxaki, mna ndiligqirha wena ulile. And ke ngoku ikhona le nto mhlawumbi ibindim lo bendizayigubhulula le nto apha kuwe ngetshiki yakho wena ukhalale uhambe. Andithi manihlukunyezwe kodwa kuyanyamezelwana, ewe, but ke nawo amagqirha hayi bo singasesiyibaxa bakwethu.
till the next one.